Okay, hello guys, welcome back to my YouTube channel. Pini arni so ta sopik lapen ne handsome ta handsome chet nang na pini abangke. Lasi pini ke May 8, lasi kadokave api apo atum aphan mate ape atum aphan an, neli subscriber ape atum aphan an abang neli ahin pen Happy Mother's Day. Lasi neli seme pini ke Mother's Day lo pusi neli hem, neli pei lapen neli pipi atum aphan neli cake order pithu, lasi non cake order ke-en nangpo lasi. Arni sopik kedai aphan seme un-irem jo lasi. To ako once again Happy Mother's Day kadokave neli subscriber ape atum aphan an. To ako nangthulo. Okay, finally non ahem nangle-etlo. Ladak laso ahem si ke-en nangpo non. To tede ke-en abangke ne paklang damlo lasi non kilo dampo. To nang nangthu bom ako. Finally cake en nanglo, ne hadak video banai pu ma tengne de, tengne thu de titi pam hai kedam video ta punai long pabing kak de lasi non cake abang me nangle-etlo lasi non fridge arlo chibi damko. Ante mo along so phir te chesik det te hem depen podum pen kangthan pong ke. To nang nangthu bom. Okay. Non ladak si bijoi lo. Mo an alom so 10 minutes balote ulai pong ke. Okay. Bye bye. Non cake kangthanpo. Pulo ne pei ke lapu o tipi. To. La pini ke pei arni lo. Pei. To kave pini pirthe adang seme atum apei arni kechik kemulong apot Arnam aphan kado nangji. Pini pei do-an, pirthe adang pei do-an aphan ta ilitum ahin pen kachoro lapen ning kangsam kardom pajirlo. Kadokave pei aphan ta Arnam ahirjume na. Non neli laba pei amen pen la cake nangthanpo la. Aphrang Arnam kardom na. Jakong happy Arnam Hemphu nangthan rolo. Pini pirthe adang ta pei arni ketalon long apot nangthan rolo. Ayo pai, pirthe kevang cheng arni ta nangsi ha chene pikang, kengkam jor thek ke sarti chechar che nangsi ne thangkang. O pai. O pai. Hani ri otong lo. O pai, o pai. To puno ve. Hani ri otong lo, ingthan lo. To. San amula. Nang ne than tekang ne pare alam an seng dono ongpai. Nang kanghon ko-an ne pajir nephan ta seng dolang opai. Lam me beng, kam me beng, do palong kanang pai. Loti e beng nang otekang, nang rijak pen opai. Lam me beng, kam me beng, do palong kanang pai. Loti e beng nang otekang, nang rijak pen opai. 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 Opai, opai. Kangting vanglote ne bong marli pen sarti chetang prong lo pai. Kecholongji ne, kejun longle ne, kaike manghu prong lo pai. Sining mahun le tangdam sitame nang raje ason pen pai. O pai. Ke. Pini ke kangthang ke la-an lo, non itum gira kedo nanglang gira. Dak gira do jasi ako. Ason ason program do te akene thude, asi akene thupo. To. An thupo. O pai, ne kachinghon nang.